Hello, good day, good afternoon sa inyong lahat. Dito na naman tayo sa Araneta Coliseum para sa isa na namang umaatikabong laro sa ERSD at ng Comcelis team. Yan, dito sa Comelec EU. And we're about to start the first quarter. So let's go. Eto na. Umpisa na po ang ating laruan. Ayan na. Liga ng malalakas kumain. Ayan. Mag-umpisa na po tayo. Tignan natin ang magiging pangyayari sa larong ito. Jump ball. Ito na. Wala. Ayan na. Umito na. Jump ball. Oops. First possession. Kalaban agad. Tumira. Sablay. Tutukan na yun, ha. O, eto na. Let's go. Likod-likod. O, titira na. Hindi pa rin. Yun. Turnover agad. Turnover. Ito na ang ating kalaban. Nagtitimon. Harap ng papasan. Oops. Top of the key. Ito sa labas. Set ng play. Oops. Masakit na. Naistilan. The warehouse. Kasalaksak na. Uy, basket agad. Basket. It's good. The warehouse. Marake. Oh, pinasa ilalim. Uy, nagpasabit. Apaldaw. Free throw. Two free throw. Basket's good. Pasok agad ng unang buslok. 2-1. Op, sablay. Nakapalo up. 3-2. Nice. Nanawag si Warehouse. Uy, tinulak. Push up. Kahit malayo, pumusok na. Favorite move. Uy, usog kang konti. Wala. Oh, you know, transition pero na-stolen. Ito na, atake, cross. Nilay up. Uy, wala, no good. Ito na, matakol sila. Transition game. Layups. Uy, sobra. Uy, foul. Foul daw, foul. Toing. Pasok. First free throw, pasok. Oy, 1 out of 2. Lane violation. Ay, hindi. Pala ko lane violation. So, ito na tayo. The warehouse. Loka. Kata over me. Uy, pinasa sa kalaban. Nice assist. Atake sila. Uy, stolen ulit. Bawian ng stolen. The warehouse. Uy, sinaaw-saw. Pero anong ginawa? Pepe over me. Oops. Perimeter. Wala. Rebound. Mukhang match na match lang ang laban. Match na match. Mukhang magkaka-level lang ng gameplay to. Uy, ganda ng cut oh. Uy, pero
Maganda na sana. O yan, naka-pass break tuloy. 2 points. Oops. Warehouse. Loka. Mingi ng pick. Op, jump shot na. Oh, numawa. Loka. Don't cheat. Loka, don't cheat. Tara. Let's go. Play. Oh, pinasa, titira na. Open. Wala. Oy, follow up pero wala. Ito na. Warehouse. Toteo, pumeke. Tinira pa rin. Wala. Paula counted. Pasok. Kompleto ang 3-point play. Opya. Na ERSD ball. Nagdadala ng bola. Pinasa kay Warehouse, pineke. Pero sinalaw. Sawa. Uy! Pasok na naman. Loka. Oy, kumros. Oy, titira na. Oy, pineke. Oy, ganda ng pasa. Ang play. Teamwork. Ulit. Loka, don't cheat. Pinasa, nahiya. Ayun na. Uy, umatake. Uy, grabe naman yung ataking yun. Pepe over me. Okay. Substitution. Palit tao na. Ayan, back to the ball game. Pag-sub na. Big boy. Up, tumira na sa perimeter. Sobra sa vitamins. Ayun, nag-agawa, no? Grabe yung nag-agawa, no? Uy, tumira sa perimeter, oh. Lugaw. Grabe. Kulang sa, vitamins. Kala ko si Kagius. Na yun, ah. Meron ka mukha si Kagius. Tumira. Boom! Benga! 3 points, number 13. Benga! Jerry T. Oy, naagawa na naman. Doon sila. Transition play. Ayun, ganda ng pasa. There you go. Nice. Number 10. Magka-level lang ang laro. Ay, lugaw na naman. Grabe naman. Ito na. Oy! Stolen. Ay na, atake na, lilipad oh. Oy! Lumipad. Si Timberlake. Sino ba yun? Ant-Man ba yun? Ant-Man. Ito na. Ops, Kagius. Left-handed Kagius pala yun ah. Ito na, Jerry T. Pinasa sa perimeter. Pumasok ang perimeter. Time out. Masayang fans. There you go, fans. Masayang fans. Mga fans. So back to the ball game. Na, Pomcelis ball. Ayan. Ops, Kagius. Ops, pinasa. Ops. Pressure defense, pressure. Uy, naka-stolen. Uy, lumipad. Jerry T.
oh, wala. Follow up, isa pa. Oy, kulang sa vitamins. Ito na. Up. Sinalaw siya. Ay, ang ganda ng laban. Match na match. Match na match lang sa talent. Ito na. Up. Ito na. Oy, stolen. Oh, agawang buo. Up. Oy. Ito, napaka-exciting guys. Napaka-exciting. O, pinasa na. Perimeter. Oy. Oy. Ayan na. Up, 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 up. Up. Ano gagawin? Ant-Man. Oy, pinasa na. Ito na. Oy, jumam shot na si Timberlake. Pero wala. Minadali. Ni Timberlake. Ito, pressure defense. Pressure defense. Dahil walang ball handler. Up. Press break. Oh, na-break ang press. Na-break ang press. Up. Ito na. Up. Up. Ay. Tira mo na dyan. Kagius. Wala. Oh, palo up. May stolen. Grabe. Match na match. Shot clock, 14 seconds. Match na match lang Up. Tumira. Woy. Shot clock, 8 Up. Tinira na. Ay! Ay! Ito na, sasalaksak Timberlake! There you go, Timberlake! Woohoo! Grabe, napaka-intense! Ito na, didepensa. Ops, ops. Titira na, tinira nga. Palo pala, oy! Ito na. Pass break na naman. Woo! Wala. Ops, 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 ops. Ant-Man, oh. Ant-Man yan. Ant-Man yan, oh. Op, op, op. Shot clock, 10 seconds. Jerry T. Op. Oh, hi! Grabe, clumsy. Oh, airball. What a game. Very exciting game. Grabe. Ang saya-saya. Saya panoorin itong mga to, ah. Oh. Wow! Parang nanonood ng tayo midgets. Oh! Let's go! Atake na! Oh! Ang sarap! Woohoo! Saya-saya! Ang saya-saya panoorin. Oh, ito na. Pasa. Pasa sa kalaban. Ay, hindi pala. O, yan. Pasa. Okay, set ng play. Shot clock, Set ng play. 10 seconds. Kokros yan. Kokros. Tinira na. Kagius. Ay, airball. Sayang. Time remaining 22 seconds. Airball. Ito na. DRSD. Jerry T. Bola. 10 seconds to go. 20 pa lang. 10 seconds to go. Ito na. 15 seconds. Oh, atake. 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 Oy! Seconds. Tira mo na dyan. Tinira na ni Timberlake. Benga. Timberlake. Seconds. Timberlake. Ito na si Kagius. Tinira. Benga! What a shot! What a shot, buzzer beater! Woohoo! What a shot! Ang saya! Oh, there you go, back to the ball game. Second quarter, start of the second quarter. Let's go. Ito na ang kalaban. Ops, Comcelis. Set ng play. Aatake na. Pinasa. Ops, pinasa. Sinalawsaw na. Pinasa. Oy, ganda ng pasahan. There you go! Nice pass. Ito na si Estong. Estong. Boy, lipad. Estong. Op, titira. Oh, hindi. Kumat. Oh, pinikian. Pasok ka. Nice move. Nice move. Pinalipad ang ano? Pinalipad ang depensa. Ops, ito na. Kalaban. Ops, nagsiset. Pumoposte. Pinasa pero na-stole. Stolen. Ito na si Estong. Estong, pinasa sa gilid. Hoy, tumira na. Hoy, supaw-paw. Supaw-paw.
Shot clock, 14 seconds. Grabe naman yun. Nahabol. Oh. Op, alley-oop. Pero hindi. Op, eto na. Op, sa gitna. Tinira. Wala. Agawan sa rebound. Wala pa rin. Ito na sila. Pink team. Oy, sayang yung pasa ng pink. Very pinkish. Ito na, ball natin. Estong. Boy, lipad. Nagkahanap ng papasahan sa gitna. Oops. Titira si El Aparador. Wala. Ito na. Oy! Nangyari. Nag-travel ba yun? Nag-travel ng walang passport. Ito si Estong. Oops. Pinasa sa kanto. Numira si El Aparador. Wala. Naging trigger happy. Oops, nice kill. Ayun, pinasa. Oy! Milalim na. Pasok. Nakapuntos sa ilalim. Sisig lang ang katapat. Ito na. Ano pa rin. Ang mga kalaban. Oops. Muntikan na. Oy! Shot clock, 14 seconds. Ball violation. Ano ba mga nasa loob? Stepping carry. Estong. Uy! Tumira sa tres. Banga! Kaboom! Ito na. Estong. Ayun na sa kanto. Si Boy Kagis. Wala. Oops. Naghanap ng papasahan. Hindi alam ang gagawin. Sa kanto. Atake! Nice 2 points. Easy money. Inilalim lang. Estong. Boy lipad. Nag-iisip ng gagawin. Eto na si Kagis. Foul. May kasamang owl. Number 21. May kasamang owl. May kasamang owl. 3 free throws para kay Mark Daspart Kagis. Ito na, Kagis. 3 free throw. Libreng tira. First free throw. Oh, no good. No good. Safe ball. Oh. Technical foul pala yun. Nangyari doon. Technical foul lang Number pala yun. 7. Oops. Kala ko yun, foul ng tip. Oh, ganda ng assist, no? Back assist, ang ganda. Behind the back, Kitang kita. Ganda. Ito sila. Oops, kinasa. Bounce pass. Tumira. Wala. Na-rebound. Oops. Shot clock, 14 seconds. Bola pa rin ng pink team. Ayan na. Eto na, ilabas. Oops, nag-iisip. Pinasa pa rin sa kanto. Tinira na, pero sobra. Eto na si Boy lipad. Lilipad ba? Uy, jump shot lamang. Uy, pasok, grabe. Lumipad, tapos tinira. Ito na ulit. Ang kalaban. Atake na. Oops. Sige-isip ng gagawin. 10 seconds. 10 seconds. Oy, pasok mo. Oy, sobra. Sayang. Pushing foul number 22. Pushing foul. Shot clock, 14 seconds. Tinulak. Wala pa rin ng pink. Pam Celestine. Oops. Ayan na. Oops. Oy. Oops. Na-stolen na ng tuluyan.
Solo ng tuluyan. Oh, pinilalim. Pero wala. Number 4. Nagpasabit lang. 4. Pwede na po tayo mag-sub. 2 free throws. 2 free throws. Sisig ang katapat. Pwede na po mag-sub. Sisig lang yan. With extra rice. Pero wala. Sablay. Ali, pag-edit po yung pangalawa. Extra rice with sisig. Ito na. Pangalawang free throw. Papasok ba? Papasok ba? Tignan natin. Uy, pumasok. Substitution. Substitution. Pwede na po yan. Ayun mga fans, oh. Hi, fans. Basta isa lang daw po, Jay. Ayan. Ikakaguluhan pa sa pagsasab. Ito na. Ulit sila. Setting the table. Setting the table. Ops! Hintay ka na. Ops! Ops! Oy! Huli na naman ang pasa. Oy! Foul! Substitution check. Foul! Substitution, pasok po. Foul yun, foul. Pagkakawa po yung exit natin. Ops. Ayun na. Ops. Gagawin. Oy, tumira. Perimeter. Wala. Pero may foul. Take ball. Foul number 15. May foul. Pink ball. Ay, hindi pala. Foul number 15. Ops. Mourinho. Ito na. Ito na sila. Oy, ganda ng assist, oh. Nice. Sobra lang sa vitamina. Oy, lipad. Oops. Minto. Nag-isip ng gagawin. Pinasa sa labas. Ano, inatake na. Sinalawsa pero pinasa pa rin. Oy, wala. Follow up, wala pa rin. Oy, oops. Boy, lipad. Tumira na. Boom. Paboom. Sabog. Isa na lang ang lamang. Isa na lang ang lamang ng kalaban. Match na match. Grabe. Hindi nagkakalayo ang talent. Oops. Tumira. Wala. Ito na. Pumas break na. Pumas break. Wala lang. Number 9, pasok number 7. Pinasa ulit sa gilid. Wala. Oops. Bola ng kalaban. Grabe, intense. Ang saya ng fans. Oops. Ayun na, tinira na. Wala pa rin. Oh. Oops. Pass break. Tira mo na. Wala pa rin. Oops. Ayun na, niliparan na. Wala pa rin. Sayang yung lipad. Number 1. Oops, oops, likod. Pistolen. Pistolen ni Boy Lipad. Op. Jerry T pull up. Pasok. Number 13. Lamang na, isa. Lamang na. Akalain mo yun, lumamang na. Oops, oops. Salaw sa, oy, ganda. Pero wala lang. Ito na. Ito na. Jerry T. Wala. Oops. Ito na. Oops. Na-stolen na naman. Grabe. Oh, sinalawsaw na. Ayun na. Binuhat na. Mukhang ito na. Nagko-collapse na ang kalaban. Nagko-collapse na sila. Nahuhuli na. Anong gagawin? Oops. Oops. Tumira na. Sayang. Oops. Oops. Oh. Ito na. Boy Lipad. Kumros. Oops. Nasa gilid. Oy. Umawa ang tirang Timberlake.
Ayun na, ayun na. Timeout. Ayun na. Timeout. Pumapalakpak na. Pumapalakpak na ang fans. Masaya na, oh. Back to the ball game. Ayan na, ang kalaban. Second. Ito na ulit sila. Uy! Oops! Tira mo na! Sure ball yan, oh. Boom! Sabi sa'yo, sure ball, eh. Ito na. Boy Lipad. Sinasa na. Oops! Timberlake. Balik kay Boy Lipad. Andon. Sinasa kay Jerry T. O, dito sa ilalim. Sisig. O, tumira. Boy Lipad. Wala. Okay. Pinulit sila. Pumapass break. Ilalim. Ganda. Sayang. Ito na ulit. Op. Nag-isip. Ang gagawin. Ay! Stolen. Op. Ang gagawin. Ant-Man. Tumira. Wala. Ant-Man. Pinasa. Woohoo! Ang saya-saya. Ito na. Timberlake. Tumira jump shot. Wala. Op. Sisig. Oy! Wala pa rin. Ito na ulit ang kalaban. Pink team. Coast to coast. Yes sir! Yes sir! Bilis ng takbo. Ito na. Boy Lipad. Up. Dito. Timberlake. Sa ilalim. Sisig. Pumat. Si Boy Lipad. Foul. Offensive. Ginulangan. Time out. So ito, back to the ball game. Ito na, pink ball. Tom Sellis ball. Pink team. Ito, rolling the dice. Oh. Para hindi tumakbo ang oras. Ayan. Isip ng play. Pinasa na dito. Sige, boy, bineke. Sinalawsaw. Pero pinasa. Hop! Nag-iisip anong gagawin. Pinasa ulit. Oh, ayun. Huli tuloy. Mas break na. Whoa! Nakapasok si ano. Ano ba yun? JJ? 5 seconds to go. Isa pang buzzer beater ulit. Sayang. End of the first half. Update tayo ng score. Yun ang score. Grabe, 33-31. Grabe, match na match. Start the ball game. Third quarter. Pink ball. Pangit dito, natatakpan ni rep. Nag-isip ang gagawin. Oy, kumros. Crossover. Pero hindi na iwan. Nag-isip ang gagawin. ISO. Bigyan mo ng pick. ISO. Oh, dito sa gilid. Butterfingers. Mabitawan. Masyadong mabilis ang pasa. Ito na ulit tayo. Ito na. Ant-Man. Esto. Oy, umilalim. Ganda naman. JR. Donuts by. Oops. Ito na sila. Tumira na sa perimeter. Wala. Rebound. Pass break. Ganda ng pasa. Binalik. Oy! Binikbet. Sayang. Oops! Anyari. Travel. Okay. Anyari. Technical foul. Nagsabay po yung J.O. nyo, dalawa. Ayun. Technical daw. Sabi na po. Free throw daw dahil na technical. Pasok! ERS the ball. Ayun, medyo nagkaroon ng konting confusion.
Ito na, back to the ball game. Oops, pasahan. Oh, titira na sa perimeter. Jerry T. Boom! Jerry T. Ito kalaban. The pink team. Ayan. Setting the table. ISO. Bigyan mo ng pick. Humingi ng pick. Oh, Shot clock 10 seconds. pero titira pala. Oy. Oops. Easy money. Ant-Man. Oops. ISO. Sinalaksak. Tira na dito sa open. Sayang. Sideline. Throw in. Oops. Reset ng play. Shot clock 10 seconds. Forma, binibigyan ng pick from rock crossover. Oops, walang magawa. Tinira na. Lefty, pero wala. Ayun na naman. Pumeke. Nagpasabit. Wala. Napayungan. Ito na. Sumalawsaw. Pero wala. Ito na ulit. Pass break na naman. Oy! Butas ang kamay ni Donuts. Pasok po. Sumisigaw ah. Nagagalit ah. Ba't nasisigaw-sigaw pa yon? Ayun na. Hop. Oy. Ito na. Timberlake. Ayun na. Donuts. Tumira sa perimeter. Benga! Bumenga na. Ayun na. Nakabenga na. Oops. Inatake. Foul. Foul number 17. Oops. Shot clock 7 seconds. Oops. 5 seconds. Oy! That's good. Binastos ang depensa. Justin Timberlake. Nagaon si Nugs. Woohoo! Nice play. Pasa mo ulit. Sige, magdala ka ulit ng bola. Oops, El Aparador. Dito, Justin Timberlake. Oy! Nice D. Oops, Timberlake. Jolens, wala. Pink ball. Pinkish ball. Ayun. Ilalim. Oops, gilid. Sinalawsaw na. Reverse. Pero wala. Ito na ulit. Ito na. Timberlake. Sayang. Napaul lang. Substitution. Estong. Pasok. Inbound point foul. Oops. Bahar. Oy, ganda. Nagkaamo yan. Oops. Oy, atake. Nice pass. Sayang.
Foul number 22. Libreng tira. Free throw. 13 foul. 49-30. Wala. Oops. Sayang. Kulang sa shooting. Substitution. Ito na. Strong. Pinasa cross court. Timberlake tumira na sobra. Trigger happy. Ito mga kalaban. ISO. Salaksak na. Oh, hoy, ganda ng pasa. 2 points. Number 13. Estong. Diretso. Napigilan. Oy, sinalawsaw. Pero na-stolen. Ito na ulit sila. Sinalawsaw. Let's do this. Ito na ulit. There's the ball. Estong holding the ball. Oops. Pinasa dito sa kanto. Kagius. Benga! Woohoo! Kagius. Nakabira. Grace ko lang na gano'n. Very good, Grace. Ikaw na lang. Ayaw na niya mag-gano'n. Ikaw na lang. Hindi siya nakatawa. Ano ba yun? Yan na guys, no? Tumakita, ate. Oops. Rebound. ISO. Set ng play. Shot clock. Okay. 10 seconds. Up, dito sa kanto. Hoy! Takbo! Oh, sasalaksak. Nako, dito sa kanto. Timberlake! Ala, sayang. Libre si Kagius eh. Sayang. Hindi nakita. Oh, atake. Okay, poste, hoy. Baseline. Ganda ng assist. Foul counted. Time out. Up to the ball game. Continue natin ang free throw. Libreng tira. Habol kayo guys, habol. Pasok mo. Yun. 10. 10-point lead. Ito na si Boy Lipad. Nagsaset ng play. Timberlake. Ay, hindi pala si Timberlake. Ito pala si Timberlake. Yun. Timberlake. Pasa ni Warehouse pala yun. Nakakalito kasi. Ayan. Corner shot by Timberlake. ISO. Set the play. Bigyan mo ng pick. Humihingi ng pick. Oops, nagawan. Ito na, Warehouse. Loka. Oy! Foul. Match. Oh, miss shot. Ay, Loka. Miss shot. Pangalawa. Pasok mo. Pasok. Hop. Hop. Ayun. Ganda oh. Sayang lang. Mga play. Pinapatay ang oras. Hop, tinira. Timberlake ulit sa gilid. Piso by Timberlake. Oops, setting the table. Oops. Anong gagawin? Dito sa corner.
Just 10 seconds. Sinira na sa labas. Benga! Boy, lipad. Warehouse guy. Oy, push up. Offensive foul. Kita. Kita yung push up. Nahuli. Hop. Ito na. Hindi na pausog ng konti. O ito, ISO. Poste. Poste. Jump shot. Ganda ng pasa. Doon. Unti-unti. Lipad. Strong. Warehouse. Warehouse. Timberlake. Tumira na. Benga! Timberlake. Piso-piso. Basta si Timberlake. Na. Ops, atake. Atake. Ops, nag-iisip. Nag-iisip, sinalaksa. Pero, ayun. Oy! Foul. Foul number 25, penalty. Penalty. Hinampas ang kamay. Shoot mo, bata. Yun. Oh, mga kaway po. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa pants. Pasok. Walang aling. Oh, pinas break. Oy, nasalo ng pader. Grabe. Timeout. Back to the ball game. Oops. Oy, tumira sa perimeter. Wala. Oops. Rebound. Oops. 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 Tinira ulit. Benga! Timberlake is hot. Hot na hot. Hindi nagmimintes. 15 seconds. 10 seconds. Sinalawsaw na. Pero naagawan. Ayun na. Atake na. Tagal ng pasa. Lilipad. Lilipad. Lumipad. Lumipad. Kala ko muntik ko magmintis. Oh, back to the ball game. Back to the ball game. Final canto. Let's go. Ito na, Boy Libad. Estong. Boy Libad. Nag-isip ng play. Uy, ganda ng cut. Pero wale. Sayang. Baba na, baba na. Yeah, atake na. Atake nyo na. Hop. Tira, tira. Tira ka. Tira mo na. Binomba. Yun, oh. Ganda nun, oh. Ito na ulit sila. Santa Rosa. Tumira ng 3. Uy, kulang sa vitamins. Sige na, salawsaw nyo na. Atake. Attack mode, naghahabol. Ay, pero turnover. Ito na ulit sila. Ito na, atake na. Kaya Mark Gaspar. Wala, sayang. Isa pa. Ay, pinasa. Ay! Ay! Tira mo na, fade away! Boom! Miss Park! Pumade away. Ano ba yun? Pampagana ba yun? Ay, tumira wale. Rebound. Set ng play. Set ng play. Okay. Timberlake. Wala. Ano pala yun? Si Loka. Si Loka pala yun. Magkaparehas kasi ng ano, formahan. Tira mo na. Sayang. Rebound. Op, siya sobra. Hindi nakita. Sobrang pasa.
kalaban. Set ng play. Pumoposte oh. May pumoposte oh. Hindi mo binigay. Pero inatake. Oy, sayang. Pero may foul. May foul. Sino? Walang foul? Foul number 21. Foul pa. Pushing foul. Foul pa sila. Ito na. Number 8, pass to number 7. Ito na si Estong. Ayan, Luka Doncic. Pinasa. Timberlake. Wala. Wala, inalat na. Ano na. Napagod na rin. Oops. Ay, natake. Sayang. Oops. Nadaan sa hustle. Hindi daw. Oops, Santa Rosa. Oy, eto na. Eto na. Kagoy. Wala. Ito, kalaban. Sayang. Oops. Estong. Jerry T. Titira din, susubok. Uy, wala rin. Oops, Estong. Oops. 10 seconds. Nag-iisip gagawin. Sinalawsaw na. Ayun. Justin Timberlake. Oops. Ay, tinira na. Open. Wala. Kulang sa vitamins. Pass break attack. Titira na. Timberlake. Back to the ball game. Ayan na, pasok na sila. Oy, turnover. Oy, ito na ulit. Hop. Nag-isip, ang gagawin. Oy, kumat. Oy, pinuwersa oh. Inilalim, grabe oh. Hop. May open dun oh, sa kanto oh. Hindi nyo nakikita oh. May open dun oh. Pero yun, i-shoot mo bata. Pero wali. Offensive rebound. Wala pa rin. Isa pa. Oy, makaka-pass break. Pero wala ang tira ni Ant-Man. Hop. Ayan, gumaganda na naman ang laban. Woohoo! Gumaganda na naman, exciting. Ito na. Woohoo! Oops! Ayun na, Ant-Man. Nagano mapapasan. Nagano sa, uy, tumira. Wale, kulang sa vitamins. Oops! Ito na, atake. Oy, ganda naman lipad. Saya lang, sobra. Oops! Ayan na. Eto na. El Aparador. Shot clock, 10 Hop, seconds. nag-iisip anong gagawin. Tumira na. Boom! Sabog! Grabe yung tiyan ni El Aparador ah. Bumawi oh. Ay, pero wala. Hops. Ito na, Ant-Man. Nagdadala ng bola, Ant-Man. Crossover, pero naagawan. Ito na, sasalawsaw na nila. Ganda ng pasahan. Uy, sumipa po. Pero wala. Offensive rebound. Yun! Ito na ulit. Exciting na ulit ang laro. Ganda na. Ganda ng panoorin. Ito na. Hops. Hop. Uy, ganda oh. Grabe. Sayang. Ito na, atake. Tira mo na. Benga. Sayang. Oy, offensive rebound. Tira mo na. Ay, kapos. Oh, ito, huminging bola. Lilipad. Stepping carry. Oy, sayang. Sobra lang sa boarding ang tira ni Stepping.
Holding the ball. Holding the ball. Oops. Pinasa. Oops. Isip ng gagawin. Tinira na sa tres. Uy, ganda. Follow up. Ant-Man. Isip ng gagawin. Donuts. Tira mo na, donuts. Uy, wala. Oops. Tira, pasok. Wala. Rebound. El Aparador. Oops. Oy. Turnover. Nangyari. Substitution. Oy, tumira. Oy, wala. Shot ng play. Yan. Diretso mo na. Oops. Sayang, oy. Makakaskor. Ant-Man. Oy! Supaw ulit. Oy, sobra sa vitamins. Eto. Tira mo na dyan. Stepping. Wala. Habol. Dito sa kanto. Tira. Uy, sayang. Ito na ulit ang URSD. Holding the ball. Oops. Ant-Man. Dito, stepping, carry. Uy, ganda ng pasok. Oy! Butataw. Shot na 11 seconds. Oops, anong gagawin? Oy, ganda. El Aparador. Oops, isa pa. Umatake. Ganda ng layup. Oy, naka-follow up. Grabe yung follow up na yun Grabe yung follow up. Walang nagawa yung depensa Tira mo na. Uy, wala. Oops, rebound. Pass break. Ant-Man. Oy, tatapal ulit. Oy. Nakuha pa ulit. Ano gagawin? Ilalim. Oops. Stepping carry. Oops. Oy, donuts. Ayaw tumira. Ba't ayaw mo tumira? Nagkakahiyaan. Ganda. Ito na. Ito na ulit. Isip ng play. Ano gagawin na play? Oops. Dito. Oy. Tinira na. Side jumper. Sobra. Ito na. Papass break. Pepe. Oy. Isa pa. Tira mo lang. Pepe. Wala pa rin. Ganda na sana Hop. Perimeter J. Boom. Sabog. Pasok. Grabe ang exciting ng laro Sarap panoorin ito na. Inaatake. At titira. Tumira. Bahar. Naka-perimeter Grabe naman yun. Sayang. Oops. 20 seconds before the ball game. Ant-Man. Ano gagawin? Atake. Tira lang pala. Kapos. 10 seconds. Salaw. Drive. 5 seconds. Ayun na. Woohoo!
Ayun, no? 80-61. Nanalo rin sa wakas. Ganda, oh. Masaya ang fans. Masaya ang fans na umuwi. Oh. Masaya sila. Dahil nanalo. Kamayan. Kamayan muna. Right. Gary. Kamayan. Magpapicture pa to. Magpapicture to. Panagawa to. Magpapicture to. Alam ko na yan. Nagpapicture kayo, ha?